Ada SNK sama BPKB-nya juga. Bukir ada juga. Oh, harus lapor ya, Mas. Lah, bukir juga ada itu kirnya. Kelengkapan dari sasisnya itu, Pak. Iya, harus kan sasisnya harus ada. Iya, tadi Kenapa tidak cetak plat, Mas? kan udah. Yang penting aman, Pak, buat pengiriman. Pemeriksaan itu pasti dicek ini mana nomor rangkanya, nomor Iya. platnya. Dicoba dulu tak, Pak? Iya, ngopi dulu, Pak. Biar nggak sakit kepala kalau ya. Tamu dari NTT. Pengambilan mesin pemipil jagung tanpa kupas. Kalembung Wala Kare, Desa Wura Umba, Kecamatan Kodi, Sumba Barat Daya, NTT. Pak, naik, Pak. Naik. Sampai naik. Saya takut saya. Mas. Naik, Mas. Tapi ada yang Putra Mandiri. Kecamatan Kode, Sumbat Barat Daya, NTT. siap kirim ke Pak Martinus Mudatunu, alamat Desa Wura, Kecamatan Kodi, Kabupaten Sumba Barat Daya, Provinsi Nusa Tenggara Timur. Putra Mandiri.
Awan ya gak isu. Beneran ya, Rano bengkel ya. Kemeluk.